بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي حرم الكذب ولعن أهله وقال ألا لعنة الله على الكاذبين، وأحب الصدق وأمر به ويحب الصادقين وهو مع الصادقين دائما، إن الله مع الصادقين، ووعدهم بالجزاء الحسن. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي حذر من الكذب وحرض على الصدق، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، to innan nurke sabu kai kan anar siriya kadan adino kunancin narmene maniyo ilgun ko mare akwai tarega kuga taimako mara ga ko gafar mara ga zunubiyo mane ko siriya henno mare aga akwai kayar marugumni tuba henno bine. To nga ilgun ko sere ka ko fasi fasirte kai kan gana tangar haramtawa kalali jisi tangar cifoyoga nga kai tare nga na chimi halaltawa karforo na ateo ko ba cinteriyo ko gunun na cinteriyo. To yano ilgun ko sere kai ne ka sallallahu alaihi wa sallam adiyanun na tankana don to kiten na rahma halita kurpaise rasulu di sallallahu alaihi wa sallam na kayana na tangal haramtawa ka buro kodantawa na cimiteyo a hadisi girmante kuna a gun koci wala yazal iyyakum wal kadhib wala kari kamurun na tangarteyo domin faganna wala yazal al abd yataharra al kadhiba hatta yuktab inda Allah kadhaba. To boro suka ko fifinna a cine kurpe kuna tangarna ade ce dida ade masenna aguna no ade madu tangar faya kate kazeri amba. To akwai bobura kuna no harin ma hantum innor kedo tangar kifono ya. To diya irpe marciyo nga narkodan tawa na cimte ga no kwene nga ci tangari a boro zano ko alkazibu yahdi ila alfujur tangari a boro na hini tanyoga no na hini hunoga na ila loytega wa inna alfujura la yahdi ila an-nar. To hini hunoyine a kwen na boro ni na funo. To irpe marciyo to zanka cimte a kwen nani ino ihen no tega yano agumbo ino ka kwen nani aljanna. To irpe mardan cimiteriyo kuna karciyo na tangarteyo ilfo hen salama tere mene ilgon kuga to yani jami'atul hidayah min al umma kurpeiga APG na jami'atul hidayah min al umma an ko bara bo marge ka bara siriya ce jiyo do o siriya do ka banarin siriya. To innor ko manarin gono siriyan teli kuna. To deya jami'atul hidayah min hanga anga tukoci jami'atul hidayah min teliya ka bara la sabuton toni do ka kai ko bara irin Abdus Sattar Yusuf, Abdus Sattar Yunus na irinyanze Abdul Malik Toure no ya bara fuka nkulayo na teliyadi iri foyo hen no jirmantal barkante antonga kan garibani na lafiya ka toyani jama'a ka nhanga da yowe borna harbo kurpega ko kokari da bor fakan na la sabu ngaya nsu futu magoroka mahunu kan wakati za kala sabu yono irke mal khairi bara irgo ko foyo hen tani na jami'atul hidayah mane bongoyo za har kusu ngano alhaji nuhu mande na abannabo na amane hantum kebe na hantum kebe borin kante kurpel foyo hen no antonga kan gari bani na lafiya jaro kan jirar kwe man taimako dan kaya sai ko kuma alfayo foyo hen no albarkante jirmante irke mal khairi banan se kan hinalin mene jaro kanan tikadi ka kan da munse nga ci ande mene al umma jami'atul hidayah al umma mene mo feraniyo. Nan cibai hini ka bara daidai pe gane mane kan ton na pe rahamaga kai na fitre mane binega to innor pe be risina e karbaci mbana gonu iri pedo iri nan da kurpe iri pe be di malgum ni aljanna. To nyanze yo iri ka irin ce fa Jami'atul Hidayah mane da sabu tontoni ka kana hu irin ce fa ka haikar silamatare banna haikar silamatare ci. To ngano iri bacha kuna senni sinte nyadin na a koyo na a haruhuno kuna. To harudi ade suga no soci zanka irima irsin narin fajiri kuriye tikite harudi ana kai bara tabiya henno kai akwai kogono tangarki foyo kuna a tangardi a mutuka tikidari. To hala to a koyo bomo nce fo kam mo feri cene ngam kai kan nyaga ko ga haifa a ci sabu anan ngayo ba hiji. To ngana ma cin na hanyodi koyo ta kai ba boro haya irke marci bon kanu irke kai biri mar siriya nyan na ba biyo irin na kariyeti iri hunoyoga innor kai kai biri cirseno iri mene alamari hunoyo kuna ko sinni ko faji yeti haruga kan ya bara haru ka tar rijalu qawwamuna ala nisaa we buru har buru ya bara fokan kayo na we buru mene hunoyo mene alamari gunayo na siriyani. To alfayo anachima ka ham na kan do foron kuno pega ku ga sinite zawe di mene adini ka bagana ka hununi na kuma yena irikedo na koyo kanu hey mena adini ka bon mbatunu tunu henno kan norke be ka ban norke kan mene norke dia be ka bara ka cimino mene zigo be ka koto kal salam tere zigo be ka koto akurpe di ni harudi kammeno agono ni abatu nangadi mene hije kante nin nan wi binni na he kayno ba he binni jerono innor ke beri anantekeya. To deya innor ke mako kai ka pare terse nga ku tere ci semete ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون. إن ركيت نو كانوا نشمنون ركيس على حالي فاجدي إلي هنيك تشوي برونال وكركن غنا غنو أما هر برمنة يا سنيا كنا دمي هر برونو فوبه إلكي نبر فتي فوبه كتو هر برو يا برا فوبه ويبر برا كوكنتنو كا نشيل كوباني كوبينا كتشنا buru kaci hiji we na hiji hawo irpe marka kana amfani kada mun binni morai da yi bara fuka akabori onna hiji di terpe na diya ganna mambongo ga yan ganna. To dai ai kan norpe pe birgo ko ci no ka no na ci no norpe se wace fa ka no bongo yo na no mane yari ngano ni hawo nan we na koyo karfe ka no gumina ra kurpe man kurpe di fansa kaka ni ne fu kamoru nani ne ni ne fodi nga ci ni ne fono ka na funsuno na tonniyo na buru anu ka gwi wala malaika foyno ka curu sisibi simbine kuna ka curu he karfe nan furu nga non ten malaika no kar su gaza ke be pe de ci glazun manno bor fo ka senniyo he fasika gun liza he ka di pe nan furu nan mate ma boroza ka kai furun ne fudi bo fasika gun liza yan hina rano ka ka kai ko sunu ne kuna. To curu bina e karfe nan furu nganonte shidadun bano bor fo kan senniyo tamata manon tun nan beyo karfe gun furun na. To iri marbo moyo fansan nar mene yariyo ka kani ne fudi. To mo so iri bo irbam fansan na nono man ci bar islam ne aslam tere mene tabiyo ka gunna tabiyo iri morai har koyo madu kaza fasidini babe nanya no tabiyo bare foka abori domin no gano no koyo bagunan naka da kaci ko da tun anyan na babe futono aza ko baiten na hay ka diyan na babe te fu kuna ngana sinti ko dindin za cene. To dia hay ka no te ngano ko di cere batunu nawo asin na goro ka ba dindin na faside nyan na babe kan hunoyo nara ngoyo irike na gumna rangan nan na hunoyo ya bayo no ya bare fuka agunoyo hayna ka aguna na deno kayo dede koyo kai dede no deno siriyo koyo sirino aga nanon dorko keberi akwai tare da babe foro nan man ngene yari fansa ka ni ne fu. To da mo funo ban fansan na ngano man biya ni mena dini iri mena dini mena tabiye kuna ngano chimite de babe masko ko tangarte ko taman koyo machimitense nyam masko ko tangarte ko taman koyo machimite chimino innor pe beri ana haya tangari halaltawa haya hinza kuna. Curodi ana ci tangari ka boron buga te tangari ka ali zayo karke homu na warkan dabi homu irse ara de curodi kuna non ka kogunu in ka ce fuka in kan nur ko mene tari kuna no no mete. Rasul sallallahu alaihi wasallam amane hadisi kuna irke kongo kanga ce Kulthum, Ummu Kulthum an ko bara ukubatu ko no ya ngaya gun koci hadisi sahihinu ka gun koci ma sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yurakhisu fi shay'in min al-kadhibi illa fi thalath. Ana diya ana ma Rasulu sallallahu alaihi wasallama agono ko hinino borom matangarite fasede haya hinza kuna hay hinza disinte ngono e foyodi ngono sallallahu alaihi wasallam ago ko ce hayodi ngasugun warka gun te ngasugun dam tangarci foyo kuna ngono mete ngono boroka awuro boro bin nihin sayo an kai kana cine ka batte cine di maru kana kai bara yan ko bara a mufino hin sayo matte minnin na cine di ka kana cere nsuga ta tangarci fo. Wala yuridu bihi illa al-islah asuba hefo na cine ka kana da fade hin sayo matte warkayo bin ni nauya gunudi to yano kwene we harboro warka tangarte kwena ko bara hum mene alamar kuna ngai nan mene bere yise to ana bara tangarci fo na harboro boro ka afaji nawi na we boro kan afaji na hawo mfaji omar ka kai ko bara anaci nufin na tangar dite fasade gorkasne boriyo mene no akwai nufin na tangar dite ngono de mete ampai bara zanan baci harboro ana tarifote to kana tarifite awe bine bama bine to nga aduwa he ka ba we di babu na ka dalle kano te ase arko be ka warka sindi ngadina kai ko bara ci he ka de we di la kan karani huno mai dede nindin suga dan tangar kuna men suga dan tangar ta foi kuna yano we boro ngan we boro ngan na haru na wiya ka wuron bininga ya harudi aba amabon kunnara kasima na ka tariga na nga ruwa tangar fo kaduwa ka harudi bine banani na la kar kanyo baka sinema tonton ka kai ka wuron binni huno ma ce fuka ada wa mayo kane bon wala kar kanyo bon ngana tangar dite tarisi curodi kupe sina amma de tangar baka dalino ana ci zanga dingere to akwai di amobe ka innor pedo nga hantunno kazzab tangarci fo annan borkuruma be ka tangarci fo no ne hara to an duniya o kuna boro ka koci oyi limane de ka akin sai assalamu alaikum nasuba o salamu alaikum to haika ka mane salamu alaikum banno cinni kurpe salamu alaikum diya bara cinni kurpe bara tangarno to borfo suga yarda har ba ka ko cinte borfo su yarda na to yanga hantum an malaike yanga ma da malaike kurma bai mai ka asai an duniya boro bine kuna bor kurma bai ka tangarti fana to da na tuba ka huna kuna mana kin na razan ka rasulun nan labari sallallahu alaihi wasallama kal kadhibu yahdi ila al fujur wal fujur yahdi ila an nar to tangari hini hunuyo no aboro boy ka kwenna hini hunuyo bine mana aboro boy ka kwenna ni fu irpe marciyo to abanna wedi an suma maci na koyo di mene hayo kan na ha na koyo mene nuran na nura kan nuran na hunu aga nanon cirise irin lakari zaharu zawi gardama irin suga te iri koyo mojine na wuya irin suga te iri koyo mojine kari kariyo moron masu gunwai karin koyo mojine masu foroyo barate nan wai in koyo mojine to dinga te in ce fuka in gine dam koyo diga mene alamar kuna mbongo mene to in man fo sidan koyo digine kuna domin din ka kogun ya kari ko foron nan la mojine nsu kaduwan mene bakasinan nan mene sibi kan bamanse asai ga nani lakari naka ko sin na lakari de ko de ka sinti ko dira kaka sinti ko haifo senni amma kuna de no senni amma ba na hinke an ka ko ta sika ka ko haifaci ba har tayo jiri hinza adema ku bi jiri hinka haya baraku pei wa moran na wasa te amojine wobe ka ko curu bon wo barno zangan maci irimene zamani kalinci computer hay kurpe no aza automatique. Wato aga zanu na bon kan ti bor fa kai ko da mase ase ganna irin lakari za wayo na haru irin lakari na foroyo na ko na wato iri wayo na zogi nan la alhari iri koyo mojo domin zogi kan ten nan ko nan wai ngmene yari in koyo mojo ne mo be ka akala lono a gisi koyo dibine kuna suga ka hen no gisi ase ganna irin lakari nan ngari Rasulu sallallahu alaihi wasallam nga ya bara dendeno haya kari dendeni nara Anas nga ya woro Rasulu sallallahu alaihi wasallam jiri wai a ci hanfo Rasulu na tabaka cin ngase kan na hewote ifo gannan taya kan na hewote ifo gannan na taya Rasulu be na tabaka ko kari to bere wai to an ariyo madu katunu de tunu iri koyo mojine hatta musafoyo da gon na wayo no wai hinka wai hinza to da tunu abuga fo cena nino borocin yo kurpe moja aduka sube ila una gon ko te abongose asai ganna wayo agon ko fa ba mare na ka koyo dinan nga hamita ngate kan meten ngate kan ngayu ba hijin na tabiyo ka bi borosi kambe tabiya ka bo kuna boro gon se boro fofo maduka kwe kuga hiji bannano tabiya cinniyo kurpe ka hun batume har boro mane na wai boro mane to ni no da ko ko bara tabiya henno yono katar na ka innor ko pe bere ate atanyo se wai boro na har boro kupe da ko bara tabiya mero no to se mborin kadi de fadi kuna no tabiya de fadi gano tabiya mero ni hunni to akwai ba ko karno ka ba buyo ceji ka a hansine babu tabiya lalo di mace fo ka afifin nara ifo iriba babu na seni sinti wazi na meci ne bano na delle bano de harboro de weboro win naharu no kurba cere no meci no an ko bara delle bano bongo an ko bara siriya ceji yo mene kay ka tonton ko mare no kurpe se gorka sine hen non na tabiya hen no mawlo no binni aga na innor kay kay bewi meta nali bayani alquran kuna annabi Ibrahim delle bomo rabbi ja'alni muqima as-salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a innor kay kay bewi ma ci warka jingar kan nan foron na di foron nawo an bara borfuka jingar di kotoyo kuga ta haikan kai tere foron nan na wakati na mane haikaya aguna kuna kura farila wajibi o kura kable abadi o kurpai kamar gan na mane yari za we na koyo na zuriyati haikan nan na we di hai kurpai matun kabara dini kai ya dini di kuna chimi tegono domin den in jingari ngarke nan na jingar koto ngam mane yari na jingar koto morun na tangarno kamorun na helaro kupe dum ke metel nor ke ci ati inna salata tanha anil fashai wal munkar jingari di boroga koto agu morani na pete pete no kamorani na beilalo kupe to hekaya si jingari barana abanna ngan nor ke ci mo mare ngano mete ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجعلنا للمتقين اماما e kan nurpecina we boro nahar boro nkuru mo mare o te ngora kasine kuna no go ko mare rabbana ni in nurpe kebe kan nari marga cergawo hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun mal gomini la kali kanyo iriyo nari haru na iriyo nari haruyo nari koyo kurpai margumni lakar kanyo iri hunayo kuna lakar kanyo ka baran kai tare ga nan mene waj'alna lil muttaqina imaman manan irin kai ko gono mojine boro warkayo hamburun kai tare sai kuna talfayo kanka ko tangarte mariyo su kan den lebo dumi faganna tangarti fo irke sunam an siriya kadiya mariyo hini ka ba ka bangate din tangarte mbo milin akunano ase irke marciyo marsa wedi mene alamar ka gonan suma ma cin na ka koyo dina ha ngadi cere koyo churum mo feli no ya tamam mo na feli aga na haika har ta yori iri hunu kuna ngano kwene karisin ka ba iri mo boron na koyo ko sinin nan la za ku kuntere de boron bor ko fajin nan koyo za ku kuntere madiyam faji kuna chimiya go ba sa chimi dino mtununa to ba borin kantenga tangarte irke nan no churu machimi do diza ka koto de ya babe ni mo sin ko idi mo cha se tangaranci ko idi do innor be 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 ri chere he ka rasul nan no labari di ka de boro tangarte ko tangarte innor be ga hantum akwai tere do no. Tangarti fana malaiko ma be akwai tare ma sai an duniya kuna buru ma be. To da warka yin nan lagun fu kuna tiki ya bajina ka be ngara koyo na wiyu har ahun amane anduka hun tere tere buru ma be. Ase ka akwai ko guna kuna mare no wedi mba bayani ko gunnor ko mare ko koyo di ka tangardi kuna ko tangari mene hasara ka gun hunoyo kuna na hunoyo banna mana mogum beyani ara de mbongo be mogum beyani de sugum be mana mogum beyani domin manani yo na boro henno na pasi henno to dir ke ba nango ku yara ko gunnor pe mare ko ra ka hin kan kajingar cini ko sara ko gunnor pe mare ko gun haru dino mecine ni maru ka ko bara iba no bongo an chuzo gi bongo diri ke ba ku gunnor pe mare chene diri ke no kurpe be na bonkani innor pe ma ka akuna ka koyo dika akuna. To hekaya si mecine karban no matena irsina e kali tontuna bongo iri norke ke beri mare a sumo mu haifo mare a bare fuka a haika bara karaha hayoyi la lokuru aga morani na boro dindigun ku gurpe mare na chimi ko he akwai terega ma insisibiro. Rabbi awzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi zurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. To mariyo ka innor kai kai be da murse iriyo iyali kai kar mo ga tena irmene iyali mo wa ka bori ka tunu hikaya si iri kai yarda yuna yan na babila kar mu kan yunan da dirda mariyo ko to ko te kai ko sara ko mare ko hennur kai ga ba safo masunam harudi amane na uya katen na tangardi an subara mo foron nara ko me zazaga ngadi me man delle banan delle bano kurpei asuka na fasal khairi yano senne kurpei asuka na faside ilalo ase irke man delle yu banani haru da siko man se hini ka boro ceji ka ano wogoro boro la karinte ka bano no mecine de mara koi ko bara zama kuna mara no borin kabinni ka siriya non kam nan nara na daidai non kam nan nara na alkhairi non ban nara no hunuyo wa huna an duniya kuna ne salamun salamun ka kai guwa ba lahara na non kam nan nara ce fuma an bara dalle ba mo bon mo ga ta saya dirke ba kugun nur kai mare ko yidi bine mo goron nan la su don nan la kariyo kugun no mecine ka kai ko bara cin ko to mene na tangari tan yo mene to cene kugun nur kai mare dirke ba irke gun ka akunano to ka an ci no ba fifin na cere no ba muru na cere to de adiga jingarte ko he kurte to gurje no ba ce fuka no gono nur kai mare din mare ka ba ngasi amakanti to dimbira cin mafifin nara koyo dini tilasi har woron ngaya wonna koyo di tilasi mba tangarde ra sai mazimbiri na amane gorkasne ka go ko tenani di ko gunnor pe mare irke mene he fo baru asu gabu to innor pe binaki inna allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim innor pe beri asu he fo bere uruse mena da amal kuna asubu ihen no beren sai la no fasirin ya ka din suka wuri la kuna sa mai ihen no kantinga yano asubu mene la ro beren sai ihen no fasirin hon ka morun ne la ro ka kuna nugo ni ka bere kai ihen no te ga sai pe ma baru sai ihen no di magongoro nan la kalati nan la kada woman nan la to irke mate iriyo nano kurpe sai ya karmena la mai kurpe hin sase karki bon kanu duniya na lahara kebiri fukoni kurpe kan gunnan mana yalo innor kai marciyo na tangari asubori kebiri marbe yo morani na turte yo nariya kaddalle yo morani na tangari kalmo yo morani na guno laro ni abi he ka moyo tukunna e kan kali ko nu fukurpe kai terega kurpe be he fosu tuku kai teredo asem mari cerna ilmena dini ma cermarse kalbor tare yo salmarse kalci bon ka yo kalko ko boren magafarta zunubi yo se kai tere rahmatul muntabin janna wa sallallahu ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.